Everybody inside the studio of Human Rights Radio and Television, Plot 1184, Kaura District, Abuja, for the program Brekete Family, stand up for the national pledge after the count of three. One, two, three. I pledge to Nigeria, my country, to be faithful, loyal, and honest, to serve Nigeria with all my strength, to defend her unity, and uphold her honor and glory. So help me God. So help us God as a nation, Nigeria. Amen. Amen. Yes, ina kwana, ụtụtụ ọma, ị kaaro, good morning. Good morning. Consultant Ike. Good morning, Gege, Ge, Ge, Ge. Good morning, Consultant Ike. Good morning, Gegu, Ge, Ge, Ge. Good morning, Consultant Ike. Hembelembe. Lolo. Ha, he, ha. Hembelembe. Olololo. Ha, he, ha. Hembelembe. Olololo. Uyi, talk to us this morning. Lazy man, wake up. Lazy brother, wake up. Lazy sister, wake up. Lazy auntie, lazy uncle, wake up. Time don reach. Make you take your life do better thing. Today, the message wey I carry come na one common word wey we dey all hear from when we small till when we old. You go dey hear, "Work hard." They say if you work hard, you will succeed. If you work hard, you make, you know, best effort and the rest. But the meaning, the question now, wetin be this hard work really? You know, get some words wey dey just big or they just dey common, but we don't know wetin they really, really mean. The message wey I carry come be say, hard work means different things to different people in different contexts. If you tell a student to work hard, it's very different from when you're telling a worker to work hard, or telling a doctor to work hard, or telling a broadcaster to work hard. But na the same word, work hard. So if we wan work hard, na to think say, okay, where I dey for my life, or this thing wey I wan do, what does hard work mean in this thing that I am doing? And sometimes it's not as simple to answer. It's not a very simple question to answer. But there's a word that helps us answer things like this. We call it operationalize. Wetin operationalize means, break that word into simple, simple, practical things wey be say, if I dey do these things, it means I am working hard. For example, let me use student for school. To work hard for school, what does it mean? It means read your books, wake up on time, attend classes, do your assignments, do your tests, move with the right people, don't be distracted. If you fit write these things down one by one, I know that if I do these things, it means I am working hard and I will succeed. So that you fit measure the way you dey do these things, they know that if I do this thing, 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 do this thing well, the result na success. If I be business person, what does it mean to work hard? It means, okay, build a good product or sell a good product, understand your product, understand your customers, understand their pain points, make sure you attend to them like this, like this. So if you write the things down, you find out that, oh, it means if I do this, do this, do this, do this, do this, I will succeed. So I've broken that word into my context. So in business, so if you be career worker, professional worker, what does it mean to work hard? Get to work on time. Understand my terms of reference. Understand what is expected of me. Understand where I can go over. Understand where I'm expected to do better. If I do these things, it means I am working hard. And the beauty of it is, if you do these small, small things together, over time, it compounds. And the result will just show. So if things no dey work out, you go say, "I'm not working hard enough. Where am I not working hard enough amongst these things that I have listed?" And if you can identify them, it's easy to go. But the major thing we say, we'd always hear "work hard," and it sounds like one big word. And sometimes we might just focus on one particular area. But if we don't list it, which I say operationalize it, we won't be able to know whether we are really working hard or not. Because e get one message wey Consultant Ike preach one day. Wey say, the fact say you dey move, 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 no mean say you dey make progress. You could be moving on the wrong things. You could be working on the wrong things. But if you list those things wey you require to do in that particular thing wey you wan work at, that particular thing wey you wan get result in, you find out that some of these words are not very difficult things to do. Same thing as love, same thing as respect. Just, okay, respect person. What does it mean to respect somebody? Respect to me fit dey different from respect to him. So it's to break that word down. Does it mean I should greet him when I see him? Does it mean I should respond to maybe his request faster? So if you break all these complex words into small, small bits, you just find that nothing really dey difficult for life per se, if you can break them into simple, simple, simple tasks. So the message be say, whatever we are doing today, whatever efforts we are making today, is to check, what is this effort contributing to in the eventual result that I want? Am I working hard? How do I know that I am working hard? You operationalize these things. I go end with this one. Dem fit say, person dey friendly. What does it mean to be friendly? It means you are polite. It means you smile. Like ordinary person will say, you keep a positive energy. So if you list the things down, if you are doing these things, you'll be termed as friendly. So everything wey they do, any effort wey they make, you just say, what is this thing really? Break them into simple, simple tasks. And once you understand those tasks and be doing them, the eventual result is the description of that thing. E no too hard like that if you break am down. But if you no break am down, e go just dey big for our head and we think say we dey do something and we no really know exactly wetin we dey do. This na the message wey I carry come this morning. My name na Uyi Ebuoma. Una hembelembe. Aye, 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 aye. Embelembe. Aye, aye, aye. Oop. Embelembe. Thank you very much, sir. Una no go appreciate Uyi well, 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 well. Uyi, no keep the microphone. The message wey you bring dey very, very good, very, very important. You know say many times, grammar wey be like say e sound big, but e don sound very familiar because we don dey used to am, dey confuse us. When we dey grow up, many times when our parents dey advise us or people wey be senior to us, they go dey tell us, "Work hard, work hard." No be only that. Sometimes they go tell us things difficult, things hard. And when dem dey tell me that time when I dey small, say things hard, the thing wey I dey connect with, wey I dey remember na things like iron, wood, things wey be say I know say e hard. I no too understand am until I begin to grow up and I begin to connect with them. The same work hard, e get the time wey be say when dem dey tell me, I dey confused. What exactly are they telling me to do? How? Where? You understand? But this breaking down wey you talk now, e come be like food wey we dey chop. You see say if you no chew am well, break am down small small before you swallow, even digestion go become problem. Yes. So, but with message wey you bring this morning, I believe say person no go dey confused if you tell am work hard. The thing wey e go begin ask himself now be say, okay, what are the things that I need to do to achieve my goal? How much do I need to work on them? Even though they look difficult, even though they look big, they look like compounded statements or words, how do I break them down so that I go begin to dey eliminate them small small? I go dey take them bit by bit, dey bite them. Make e no be like person wey dey give one lump of meat, e put everything for mouth, dey swallow am. Na choke e go choke am. Thank you for that message, Uyi. Thank you very much, sir. Thank you. Thank you, sir. So, for person wey be say im own na to look for how e go take succeed, survive, na small business e dey do. When we dey talk about small business here, we dey combine am business, any kinds of business wey be say if either na only you dey do am or you employ people, but the people wey you employ, they no pass 50. How the person go fit work hard to succeed? Okay, may I answer? Yes. Okay. You know, first of all, na to even know why you dey even start this business, to understand your why. And if na say, I just want make money, it's not a bad reason. It's just to know your why. Some say, I want solve problem. It's okay. So when you know your why, you're not like, okay, now that I know this, and remember, your why will continuously change as you learn more, as you get more exposed. Your why will change because the extent of your expression or knowledge is also like related to how much exposure you get, how much education you get. Yeah, so no too kill yourself say, na wetin I wan start business with now like this, but e don dey change. No, you don dey learn things. You don dey get exposure. So it will change. You go update am. Just like softwares, you go update am. So when you understand your why to a reasonable extent, now, okay, so What do I need to achieve this? So, and normally, what do I need to achieve this? Generally, people go list all the things they need to be perfect at it. But that is not a very right approach. Because you no even know the territory wey you dey go inside. So how can you know what is perfection? So na wetin just dey your head. So you go start with, okay, what do I need? Fine. Then what do I have? And wetin you have, it doesn't have to be money. It could be your skill, your talent, your experience, your exposure, your friends, your resources, people wey you fit leverage on. Wey be your network. Your network. So you go list them out. Wetin I get? So, 'cause na wetin I get be this. Okay, this problem looks big. This business look big. But with wetin I get, wetin I fit start with wetin I get. I know say na there I dey go, but wetin I fit start with wetin I get. Then I start with this on my way to there. Now let me break it down into something we can understand. I wan be real estate developer. I wan dey build house, dey sell. But I no get pass 10,000 naira for my account. But I get big dream. I know e get this wey dey talk for street, they call am big, big talk. Some people, they just like big talk. I be this, I be that, because it sounds big. Big talk, big ego, but no money. Like that. So I know say I no get money to be real estate developer, but that's my dream. But this 10,000 naira, I fit use am start groundnut business. I know say na real estate I dey go, but I wan start groundnut business because with this, I know say I fit convert this 10,000 naira to 20,000 naira in 1 month if I dey sell groundnut well. So I start with groundnut. Though na I wan be real estate developer. I fit dey read material on real estate wey I fit get, but na groundnut I dey sell. But wetin I dey do with that groundnut? One, I dey test my business acumen. Whether can I really multiply money? So I dey sell groundnut, I dey learn about groundnut. From 10,000, I convert am to 20,000. Maybe after 3 months, I don raise am to 40,000. I don raise am to 50,000, 60,000. People dey look am as only money, but what you are really doing is you are putting yourself into the business world. You are learning business, you are learning how to manage money, you are learning how to manage customers and relationships, and very importantly, you are building network. You are building network. Na that point wey I dey look for. You are building network. You are coming in contact with people every day. Yes. You are learning people and you are adding to your network. Exactly. Because if you no get wetin to start wey go add value to people, person no come meet you say, "Ah, Oga sir, good morning. You dey find better network?" No, nobody does that. You must be offering something that is of value, no matter how small that value is, but it's of value. So you dey meet people. Sometimes na gist go lead to gist. Like that. Na talk go lead to talk. Sometimes you go get information. Oh, okay, if you wan start real estate business, you no need to buy land first o. This, you don dey gather information because listen, na there you wan go, but na groundnut you dey use. From groundnut, you fit say, okay, make I add kuli kuli join am and guguru join am. Your empire don dey expand. But you know say na there you dey go. Even in the process, you fit begin learn how to rent house. Yes. You don become agent. Exactly. That one, you no need money. Exactly. Na knowledge you need. Because if you also jump into am without knowledge, you go lose. Exactly. You go now discover say in the process of your groundnut, you see house here. You figure out who get am. You don read out how you go fit enter as an agent. The same people wey dey store buy you groundnut, you fit tell them say house dey here for rent or buy in case you want. And without stopping your groundnut business yet. Uyi, you go hold am there. E get, just before we close am, because e get about 5 minutes now to close am. E get one other set of people wey I wan make them benefit. Person come discover say e get bad character. No be you go answer this one now. You don do well. Make e no be say we dey stress you too much. Maybe the way wey our big brother Patrick dey look me, e dey look me bad eye. Give am microphone. Give am. E get as e dey look me. So, e be say e get bad character. Some e fit be drug. Some e fit be addiction. Some e fit be different things wey you no fit mention or explain now. But the person true true know say e get bad character. And people don dey tell am, e don dey see, e say, "I'm working hard on myself. I'm working hard on it." What do you think the person should do to be able to really work that hard? Because working hard no mean say e carry hammer dey hit himself or e carry stick dey beat himself. Wetin the person go fit do in 2 minutes so that we go close am with that? Good morning, Brekete family. Good morning, Consultant Ike. My brother, you don talk am finish. The first thing na self-realization. Because when you don first know who you be, then you don get half of the answer already. Okay. Because the people, like you talk, your net worth is your network. The people wey you know, na be the value of the money wey you get. Money na people wey you get. People na dey give you money. Okay. You cannot be an island and succeed. So, but what if you're very connected to God? You no get relationship with people, but you get relationship with God. Only God, na only you and God. Only you and God. When the time reach, God go call you come back home. Because we all spiritual people in this country. Na make me dey ask this one now. You get people wey be say they are very connected with their God. Yes. But they no get connection with people around them. And na im Bible talk say that kind person wey no dey work, wey be say na only God be in connection, poverty go visit am like armed robber. Because you go wake up in the morning, pray from morning till night, you no go work. You dey inside house dey pray. People dey go outside go work. When poverty come, e go be like thief wey come meet you for night. Now connect am to that person wey be say e dey take drug or e dey sell body or e be person wey be say e get very bad character and e don realize and dey talk say e dey work hard. How e go take work hard? Maybe na prayer only go save am. No. Wetin the person go do be say e go still know God. Then e go begin look for people like my brother Uyi. People wey get wisdom, wey go fit sit am down, tell am say, this na the path of life to follow. You need mentors for life. In this life, nobody get know everything finish. Like our ordinary president dey talk. Today, me and una friend because of wetin we don know, tey, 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 tey. So now people wey you know go begin to tell you, this road wey you dey pass so na danger. Pass am like this. This drug wey you dey take so, e go kill you. This thing wey you dey go do flower girl for Zone 4 every evening. You know who be flower girl? Flower girl na those same people wey you dey talk now. Wey go for morning to evening, dem dey sleep. Dey talk. For night, na dem dey resume their work. Dem go stand for road. Maybe na night duty dem dey now. Dem wear beautiful cloth. Na dem go come turn the street to flower, flower, flower with their cloth. Okay. Na me dem dey call them flower girl. That one no be work. Use your hand. E get the gift wey God give you. Find am, apply am, and you go succeed. Thank you. If you work hard, like my brother Uyi break am down. Thank you. Thank you. And in that working hard, try to identify the very steps wey you go take. Each of these things cannot just be one reversal. E go get step 1, step 2, step 3, step 4. Some of the steps fit be say, cut off from your friends wey dey lead you to this. Cut off from the companies wey dey lead you to this. Substitute this with this. I no know whether una dey understand. Eh? Oh yeah, Oman Dave, you dey come late. Na only 2 minutes we get. We dey close this by 7:50 on the dot. Thank you very much. Good morning, everybody. Working hard is good. Can you determine this? Sorry, Oman Dave, you no come late. Make you no be say I dey report wetin no dey correct. Na only say you no enter when seat still dey for you. Go ahead. Thank you very much. You remember these people, they dig well. They are working very hard. These people, they carry wheelbarrow. For those wey dey build Wuse Market. Those wey dey build, they do wetin? They are working hard. And some of them don dey work hard for over a period of time, 5, 10, 15 years. They still dey where they dey. So tey even when you look their body and their face, you go know say, in fact, them too don become hard. If na only hard work dey pay the way e dey pay, these people for don over make am, isn't it? So if we begin to look at working smart, working smart. Now, you don know yourself. Son of man, know thyself. Know wetin you want. You want money, isn't it? Fine, pursue money. But when you no get passion for wetin you dey pursue, na him make you lost out completely. No wonder the nwa boy, wey we dey call nwa boy, e go start passionately. Sometimes the khaki or kika wey e dey wear, e dey long somehow. Somehow the thing go dey long, abi e go dey short. Dem go do am everything because e know where im dey go, e know where im come from. E dey there. After a period of time, e dey there, e dey there. And to the extent, even UN, United Nations dey try to You go hold am there. Time don reach. We no go close am today. Make we appreciate am. You see, as we all talk, all the components wey be like say dem dey miss, all of them come together. One na work with wisdom. Na im be part of working hard. And one na to work smart. And how do you work smart? You no go just carry your physical energy alone. Use your head. Identify wetin you need to do. Itemize them and arrange them in order. Wey be say when you cross one, you know say you don cross am. e go give you the motivation to push to cross the second one. Na im dem dey call working smart. So when you hear work hard, no take am in isolation. Work with wisdom, work smart. And the straightforward way, make wisdom and smart no confuse you. Use your brain, identify wetin you need, arrange them in the order wey you suppose to overcome them, overcome them one by one. And you go discover say that thing wey look like say e dey too big, wey you no go fit overcome before, over small short space of time, if you persist, na im be endurance wey Omang Dave bring in now, because you know wetin you wan achieve and where you dey go, you go conquer. And na there we go end am. Na Uyi bring us this message. Make we appreciate Uyi. My brothers, my sisters, if una look, una go see say time don give us signal. Signal make we do wetin? Signal make we dey vano dey go. Today, studio full shele boku. Plenty, plenty people dey for studio and plenty messages dey. Even updates, I believe, go dey for studio and cases dey wey we go do. We even get our partners wey be the, wetin be the name of that una association? Association of Medical Laboratory Scientists of Nigeria. Association of Medical Laboratory Scientists of Nigeria. The last time wey they come here, the kind talk wey they begin talk make everybody say, "We want these people more." And na that day, I come even tell them say, me, I dey happy to hear say no be once wey they come. Say this relationship, e go be like the road to water, to the stream, no be the road for firewood. For some of una wey don live for village before, road to stream every day, if you no go in the morning, you go go in the evening. Nothing go make you no go back there unless you no want water again. But the one wey dem dey go fetch firewood, you fit take your time, fetch your firewood once in a year. Before you go return back, e go be another year. E fit even be another place. But this one, na ordinary president with his wisdom say, because of the kind challenge wey people dey get when they go to access medical laboratory services, the kind of also things wey they see, wey be say even some government agencies and hospitals wey be say they supposed to be in the front line of promoting this, some of them sef dey lack, dey slack. So because people dey take treatment, laboratory science wey be say na im be the first line of treatment to wey any person go fit get empirical data, practical data to take treat any sickness and treat am well. But some people, quack dey inside, some carelessness dey inside, negligence dey inside, and this dey affect lives in a way wey dey irreversible. Ordinary president talk when they come say, "This one no be say na anything. Even if nothing dey, I go carry una join body, make we take am dey save life," because the purpose of this program wey be Brekete Family na to serve humanity. And if you dey serve humanity and people come dey lose their lives out of negligence and quackery for medical treatment, na im be problem. In Nigeria, we no need to get the biggest hospital on earth if we are able to get medical laboratory science services well. Every other thing we set a medical service. I don't know whether una know so. Yeah. Today, dem dey for studio. They go take their own mouth one time reach, chop onion, or maybe na garlic dem dey like. Anyone, even if na pepper, dem go chop am today by themselves. So they don come today. People wey been dey ask for them the other day say, "Ah, why we close quickly before they finish their talk?" Today they come, they go continue. So when time come, they go continue. But as e be now, make we enter studio, make we know whether updates dey for studio. Good morning, Consultant Ike. Good morning. Good morning, Brekete family. My name na Oluwakemi Elizabeth Abolarin. And yes, we get updates, sir. Oh, update dey? Yes, sir. Make una appreciate Kemi now. Thank you, sir. Kemi, tell us which one. Okay, the updates wey we get na from complainant Agbo Samuel and the respondent na Aaron Agboje. So the case narration be say he allege say sometimes in February 2021, he give this Aaron Agboje 7.4 million naira to help am buy three cars. So the Aaron Agboje promise am, tell am say na 3 months e go take make the cars get to am. But after that 3 months, na him start to dey tell am stories. We don try to reach am severally off air. We don even try do am on air, but we give am, he say make we give am time. We've given him the time. E don elapse. We gave him another time. E don elapse. Still nothing. Na why he come back, sir. Make we hear the update. If he be say now, he don send am him money back. Good morning, Guy. Okay, good morning, Consultant Ike. Yes. Good morning, Brekete family. Your name na? My name na Agbo Samuel Odo. Agbo Samuel Odo. We been do this your matter on air before? Yes, on 10th of October, 2023. Now we do this matter for the first time. Yes. Tell us about the matter. Okay, the matter be say February 2023. So one Mr. Aaron Aboje, so he came to where I was working. So he say he's a car dealer. So after convincing me, he now gave me some document that he's working with an Auto Mail in Nevada. So after all those, Nevada in the US. Okay. So he now brought all those things. Him dey live for Nigeria or dey live for US? Yeah, he's living in Nigeria. Come dey work for automobile company in US. Yeah, say no. According to him, he say he has friends, that is his ogas and the rest. So No, wait, wait. You see, one of the problems wey we dey have be say we no dey listen clearly to people. Whenever anybody dey talk to you, hear the person and hear the person well. That will enable you to be able to read in between the lines. And only when you fit read in between the lines, you go see red flags. Some red flags, dem dey come small. E no dey comot in head well well. Some sef, dem no dey unroll am. Na just the tip you go see. You know say na red flag. This thing wey you talk, na you dey talk am or na wetin he talk to you first come change am? Okay, now Because first you tell me say he talk say he dey work for where? Nevada, Nevada. Nevada for US. Yes, Nevada is in Auto Mail. Auto Mail is a place that the auction cars. According to my Na him take him mouth tell you say he dey work there, or na you talk am? No, na him carry him mouth. Tell you. So at what point did he now change to say no, no be him dey work there, na him friends dey work there? Okay, now when I don give am money, the first money that I gave him, he now say before you give am the money, you na for US you see am? No, na for Nigerian. You see am for Nigeria? Yes. He come tell you say he dey work for US? No, he said that he's no. Is he a ghost worker? No. How you take know am? Okay, I know him. He said that he came, that he's a contractor. He's a contractor because what really happened is that I told my younger one that look at what I wanted to do. I want to go into transport. Say I need this Corolla 2020, 2003 model. So I need about two. Say by next month I will be going to Cotonou. So my younger brother, one day now he now came from the site because I work at site at that Ochachori home. So when he now came back, now he now told me that he saw somebody that he said that he's into car this thing that he will give me at a cheaper rate. That was, as of that time, the car was 2.8. So I now told, okay, how much will he sell? He now told me that the guy said that me, I don't have to stress myself to transport to any place. That what you will do is that under 3 months, that they will deliver the three cars to me. I said, okay, but are you sure? But this thing that you are saying, I'm not convinced. So he say, why me? And I too like to dey stress myself, take risk and all those. So he now convinced me. It was my younger blood brother. So he now convinced me. As against the 2.8, how much did he offer you? 2.2. Removing 600. 600. So I now saw the money. I said, okay, even though when I now gather this gain, I can still order another one if I bring this very one. So he now gave me 3 months. I said, no, this money, I can't give you this money without no proper this thing. I said, okay, now let's go to court. So the total was 9,250,000 naira. 'Cause three Corolla, then one Camry, 2013 model for my own personal use and stuff there. So I now went to this magistrate court. I now met one lawyer. They say, please help me o. And I paid him. He now wrote agreement. This, I brought it for him. He signed. The way he acted, he signed anything I said, he do. Anything I said, he do. So he now signed it. I said, okay, when are you bringing it? So what I will give you, I will pay you 7.4 on the day of delivery of the car. The remaining money I will now pay you. That was when we agreed 3 months from February, which is May. So May came and I called him. Each time I called him, he said I should not worry, that him, he has not got back, that the car is in the ship. He now started calling IC. IC. So, IC. So he now started calling some. I say, Aaron, this is not our agreement. When are you bringing this car? He said I should not worry, that I should give him 2 months. Like, I gave him. So for that 2 months now, he now went to Lagos. Each time he will be in the hotel, he'll be snapping some container, sending to me, snapping all the. I say, Aaron. But no be container you order. No be. Na car you order. No, car inside container. How you take see car inside container? No, it's a picture. He just Picture of what? Of a container, as in a car inside. They go open the container. They open the container. Just now. And the car wey you dey see na the same car you order or na different car? No, the car one is not the same thing, but the two, they are Corolla, Corolla, but not the color that I choose. Because he convinced me to the extent that I even choose the lesser speedometer, as in, guy, the way he did it is that within that period, he normally come to my house with his wife. Oh. They'll come to my house, because through my brother, they now know my house. So if they come, I will now ask my wife to prepare. Una go cook, give them. Yes, as a friend, I say, I've been seeing somebody that will help me as of then. So the December came on that 2021. I say, Aaron, please, I want to travel home with my own family. I don't have what to carry my children and my wife down to the village. Say, please, what, okay, give me my money. Let me go to a car stand and buy even one. This is, I should not worry. Say by January, before I will come back from the village, that the car will come. I waited. But that period is like, as in, I feel not to disturb me. As in, the thing was just, as in, I now forgot about the everything. So 2022 passed. So 2023, I now said that how can I leave my 7.4 million naira with somebody? So I now went to EFCC. That was when I now wrote petition to EFCC. On writing petition to EFCC, EFCC now, they now told me that my money is not up to 15 million naira. Say they cannot treat it. So I now went and met my younger brother, as in all those. Then I went to police. Police, I should give 1.5 million as of that time. So by that period, I was then begging for 500,000. So in case if they recover. Wetin police wan take the 1.5 do? Is it their own share or what? Who tell you that? Which police you go? Okay, because police authorities are listening to this matter. Then they listen to this story, this program. Yes. So that if something dey happen within their system, they go know which of the police wey you go, wey ask you to bring 1.5. Okay, is that Force CID? Because I went there as of that time with my younger brother, but him himself was a police, but he disguised himself. Na we send you go there? No, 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 no. I went there when I announced that there is no hope. But wetin they tell you they wan take the 1.5 do? To be sincere, I was not to, but what they say that even lawyers, at least I will pay 10%. So as e be say you no go lawyer, you come their own side, make you pay the 10%. That is what, even But you know the people wey tell you that thing. You go remember them? Of course. Huh? I fit. Talk to me now. Yes, sir. Okay. Okay. Now, you see, as e be say na update wey you dey do. Already, we know your matter. All we simply needed to do is to confirm whether this Aaron don pay you or he never pay you. If he never pay you and action dey wey we go take, we go begin take am immediately. But e get reason why I allow you to tell your story again all over. This program, Brekete Family, na the biggest institution of open education and long life learning. E get many people wey be say this na wetin don give them sense in their life. This program, Brekete Family, na wetin don give them sense in their businesses. Yes. Sense in the way wey they take dey relate with human beings. Even when you dey talk, I been dey ask you some questions. But at a point, I stop because if e be say some people go dey think now say person wey be like say e dey wound am, I come dey carry insult again, dey pour on top of the wound. Your own sef no be only wound, na wundjury. They collect your money, no be say they give you car wey you no like. They no give you car, they no give you money. And no be for one car. For how many? For three. Three cars. You pay am that money at once, or you pay am small small? No, I pay am small small. The first one, I gave him 3 million. So I now wait. He now said that, no, I said, okay, bring the car. Aaron, bring the car. When you bring the car, money is not an issue. Now you see your mistake. First be say, like when we started, e get some things wey suppose raise your antenna. You understand? From inconsistency to where e dey work, where e no dey work, who dey work there, who no dey work there. First be say you no get any personal knowledge about him. It's true. Na your younger brother. If I ask you how your younger brother take know am, you go fit tell us? It's just site still. Is that the same site? You say? Is that the same site that the So e mean say your younger brother wey introduce am to you no also get proper knowledge of am. At all. You no enter, they say river, water wey person no know. E dey go small small with small, e go put one leg, see how e be. You no enter with one car, you enter with three at the same time. You observe say anything wey you tell am make e do, e dey do. So why you no tell am to go bring car keep for your house before you pay am? Why you no tell am make e give you property before you pay am? As you observe say anything wey you tell am, him dey do. You see say most of the times, I no dey talk say na every time, but most of the times when we fall into this kind of thing, na the way wey we take enter am and follow am, na im dey cause am. And today you dey regret am, or you no think say e get some things wey you for don do differently, assuming na today you dey do that business? Even as I did been 6 months after that, as in that time wey me I give her the money, wey the thing come. As in, there is nothing that will make me to fall inside anything of such, because wetin I see be say na greed too. I no wan touch that side because you know how much wey the car be for market. Person offer you the car, remove 600,000 naira. If you wan dey smart about it, the best you would have done is to say, e get, even for example, e get when I wan change engine for my car. They tell me say the engine for Lagos na this amount of money. The engine here na this amount of money. For Lagos, the thing wetin they tell me cut 200,000 naira. Na im I come ask myself, the person wey I dey send this money for Lagos, I no know am. The engine, how they go take test am for Lagos? If I bring am come here, they test am, e no work. Wetin go happen? Na wisdom. The Lagos person go say make I return the engine, so I go pay transport again, return the engine, if na good person. Then I go pay another transport to bring another one. E no better make I lose 200,000 naira buy engine here wey be say if I put am today, e no work. The next day I go go hold am, return am. If I return am, the man no gree, I go close him shop. Make we dey think. Because sometimes the way wey we dey take approach things, na im dey make us too dey vulnerable. And the people go understand. The criminals though, e don weigh you, e don see you, see say, "Kai, this man is ready to save money." Na im dem dey call penny wise, pound foolish. And most of the times, how dem dey take get people, na like that. They offer you wetin nobody fit offer you here. Na im dem dey call tempting offer. You understand? Yes, sir. But e no matter. You don fall, you don learn. But e for even good, like say you no fall, you learn from other people lesson. As people wey dey listen to us today, they learn from your own failure. But that no go stop us from fighting for you. Thank you. You get the man number? Yes, sir. Give me a number. The number dey hard you to bring. As e dey bring the number, people wey dey for studio, una get anything to talk? No, no, no call am on there. Huh? Okay. Chinonso Nwokoma for YouTube, he say it is only in Nigeria that police will charge people money to do their work. We no know. Of course, we don hear many matters like this, but I no sure say na the standard practice for police. Most of the times when matter like this come and we are able to bring it and bring proper evidence, I know say police dey deal with am. E no dey official. This one wey I dey hear now, if true true they charge am, even if he never pay, if we report am to CP Igwe, shebi you say na command? Yes, Force. Oh, Force CID. Force. If we report am, I believe say no be the kind things wey the police authorities go like to deal with. Even though some of them go know say this kind thing dey happen, then they wait until we report am. But when we report am, then they take action most of the times. Daddy Scaffold. Good morning, Nigeria. I want to start with this our brother first. He get plenty things wey he dey hide, and it's not proper. Because if you don't speak out, there's no way the help will come. From the beginning of this talk, you keep so many things behind and talking. We are not mumu now. We can sense and understand that something went wrong truly. And you, for us to help you, you have to help us. Those things that consultant asks, you dodge. Bring me his complaint letter and affidavit. It's not proper because you know why this thing happened. You said it all. You say greed, and it's greed. But apart from the greed, somebody that say is working in so-so place, the person has not visited airport, talk more of going outside the country. And so they come dey chop food for their house. Yes. If they work for America, if he goes to work for America, yes, come dey chop food for the man house. Exactly. Just like the thief that go to rob in some people's house. When they get there, they order them to cook food for them. That they are not, it's not different now. So what I'm saying now is that, bros, for ordinary president to help you, you must be honest. Say it the way it happened. But all this thing you said, as far as I'm concerned, you've not told us the truth. Not at all. What you are just doing is trying to paint the thing. As you are painting it, people all over the world watching us are looking at it and they understand that, yes, you are not being honest in the whole thing. Because anyone, the issue, any issue that raised, you dodge it. You say a different thing. You don't toy with us, please. Tell us the truth and nothing but the truth. Even though we have agreed to help you out, but you must also tell us the truth, please. Thank you. To copy this tune, press 1. You say your name na wetin? Aaron Enokela Aboje. Na the ringing tone make me lower am, but I dey watch to see when e go pick. Hello, Aaron. Hello? Aaron. Yeah, morning, sir. Good morning. My name na Consultant Ike Aaron. Okay, sir. Good morning, sir. Good morning. I dey call you from the program Brekete Family. Yes, sir. And you and I dey live this morning for Brekete Family Human Rights Radio and Television. Okay, sir. You remember the case of George Agbo where we've been dey talk with you for a long time now? Yes, sir. How much be the money wey you collect from am to supply am cars? I'll check the total. I think it's in my WhatsApp. I'll check it. You think? Because I have given him some, sir. Ah. Yes, sir. How much you don give am? 500, sir. But how much originally wey e be wey you collect? Because that one you no go think now. I think it's about 6-8 now that is remaining. 6-8. Aaron, you no dey answer wetin I ask you. Originally, how much be the money, the total money wey you collect? Seven two. Seven. Minus five. Huh? Seven two. 7.2. 7.2 what? 7.2. I think 7.2. 7.2, is it dollar? Million. Naira? Million, million. Million naira. Okay. Yes, sir. Wetin you been agree say you go supply am with the 7.2 million naira? It's car, sir. How many cars? The cars total were three. That after supply, then you pay the balance. What kind of cars? Corolla and Camry. Corolla, Camry. Yes. Okay. And you talk say you don give am 500,000 back. Yes, sir. Okay. So why you come collect money say you go supply car? You no dey ready to supply car, and the money you no dey ready to return since 2021. I was ready to return the money, sir. He no give you account number to return am? He gave me. So why you no return am if you dey ready to return the money? I think I even called them last month that this month we are, that I will return the money because I'm also a contractor and there's work which I'm putting at hand to do. So that was when the uncle himself called me and I explained everything to him. It's not that I'm holding the money not to give them. Since then I've come to your place here like two to three times in respect of this case. And he saw me twice that I came there to explain and to show the evidence of what I'm about to start. Like which time you come those two to three times? January throughout I came. January. Then, which year? February. That January, the day, I forgot the date. That day they share rice, I was there. I saw you one on one. You gave me the following day that I should come and meet you. I came after you attended to some people. Then you said you want to go inside to continue the program. The third day I came, I was unable to meet you. I met one of the officers at the gate there. Again, then after then I called Miriam, which was the first person that called me. That I have talked with them. He said I should at least try to give them something if I cannot pay, or let me pay some of it and let it be that I've started paying. Between me and you, Aaron, I no know you personally. And I believe say you know say I no know you personally. If you see me, you will know me. But I get anything with you? I know you. We get any personal? No, no, no. Huh? No, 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 no. If not there. If not there. Yes. So you are not the only person I dey see every day. Yes, I know you. So now, which time wey we begin to engage you for this matter? Na December time, sir. Na lie. Since last year. Judge, last year, which December. Time we? October 10th, you now called him. When you called October him, 10th. Say you should give him time. You give him October 31st of 10th. December. No be December, no be January. And since that time, you get contract wey you dey do till now. I didn't even started it. It was a day before yesterday that I traveled for this work. I'm Now, telling you. This your contract, will you prefer to be outside to complete it, or make we put you inside as e be say the matter don dey go like this, so that people go complete am for you, return the money to am? I'll complete. I'll prefer to be outside to complete it. I'll give them their money, sir. When? I'll beg from now. Let's say from now in 1 month. If I don't do anything from now, marking these days, then that means maybe I have another motive. But I know by the grace of God, marking from today in 1 month. 1 month will be when? From today, 1 month will be when? Let me check today's date. I think today's date is it. Let me check on my phone, sir. Aaron. Yes, sir. You see as I dey patient dey talk with you. Yes, sir. When we start, e no go be this thing o. I know, sir. You know. Yes, sir, I know. You know. Yes, sir. Make una appreciate am. You still dey look for the time of 1 month. Today na 17th, Aaron. Okay, sir. 17th. Okay, sir. So I'll try my best, sir. It's not trying your best. When are you paying him? That is what I'm saying now. When? In 1 month. 1 month time. Yes, I will try my That is scaffold. No vex, take microphone. Yes, sir. The thing wey we been dey discuss about this matter Yes, sir. outside studio before this man when dem dey give the update. Yes, sir. Should we start it immediately or allow this man 1 month? Let's give him benefit of the doubt. That 1 month from today. Today is 17th. So by 16th of next month, that is 1 month. So if you fail to do anything you see, You don talk am. Na you say make we give am 1 month. Yes. Everybody dey hear you. Because for me, I for no like to give am because he don do this before. This no be the first time when he dey do like this. I'm aware. Okay, thank you. Aaron. Yes, sir. 1 month. Okay, thank you, sir. Thank you. Oga? Sir. I no ask you whether you wan give am 1 month or not. You wan give am? You no wan give am? If I have my will, You no go give am. No, because from 2021, if somebody has been saying 2 months, 3 months, if even on the 10th of October, you people gave him 31st. But as far as my family, because I can't. Na so we dey do sometimes. If we get only 1 yard of rope, person we give am, he say he no do for am, he want two. Even if he means borrow, we go borrow give am so that e go dey enough to tie am. You understand? Yes, sir. So na so we dey do. Leave am like that. Oh, thank you, sir. 1 month, if you have endured from 2021 till now, 1 month no be wetin you no go fit endure. Very, very. Thank you, sir. After all, if you get this kind mind, the time wey you enter, you for no enter reach like this. Abeg, collect microphone. Thank you. Make una appreciate am. 1 month go end. E no go fit run away. Even if e run, that one go sweet sef. Make we take the next case. Okay, sir. Thank you, Daddy Scaffold, for that one. Na you save this man. Okay, sir, the next update na from Joseph Josiah. He say he come appreciate the ordinary president for the organic fertilizer wey he give them, wey he give am last year. He called into the program from Southern Kaduna. Okay, as e dey come, make I take idea look into our YouTube channel. E fit be say some people wey dey follow us for YouTube, maybe they know this Aaron, and maybe they no dey happy say we give, or maybe they been want make we handle am differently. Edwin Ude, he say, "Free case settle without payment thanks to ordinary president." Okay, e mean say him wey come wey we dey do him matter, him for pay money, but as he no pay money, ordinary president create platform make we fit dey resolve matters like this. Him dey appreciate ordinary president. Vincent Omoru say, "Please, we can't hear from the radio station in Kaduna. Thank you." I no know wetin dey happen for Kaduna side, but if people wey dey for Kaduna dey hear us, him talk say they no fit hear from the Kaduna side. And then Tengu John, he say, "Good morning to you, sir. Ahmed Saduana." And okay, Monday Cyprian Apa say, "That 1 month, is he going to pay full or installment?" Na full wey we dey talk with am o. I no know where installment come enter. Basi Asukwo say, "Aaron is not saying anything tangible. He is mixing up the whole issue. Why will he say 1 month and also saying he will try his best? He is not serious." I don't know whether una observe that one. But this one, we no dey beg person make e dey serious. In fact, the more unserious he is, the better for us. So that as e be say this man don suffer small for his carelessness and greed, according to him. Him too go suffer for taking advantage of the man. So we no go beg am make he serious. In fact, if he no even dey serious at all, na im good. Na im good. We go fit make sure say im go see a little part of wetin this man see. Okay, Dimson Okali say it's good to give him the 1 month for the last time. I believe he will pay. We go leave am there. Okay, one more comment. Modupe Ibikunle, he say, Consultant Ike, are you following with him soft hand? Are you following with him soft hand? That is why he is promising and failing to think. Failing, he thinks that Brekete is a joke. He didn't know that it's a reality. No worry. This one we no dey like to talk am too much. Na person wey no sabi the power wey im get, na im dey make noise about am. I no know whether una don see where the general, an army general wey dey command his battalion, dey shout, dey beg people. No. He issue instruction and it's done once. Whether he shout talk am or he no shout talk am, na instruction. Even in the Bible, it happened. Jesus was supposed to heal the daughter of the army general. He said to am, "Stay here, say wetin e be. Me, I be general. I know what it means to say to one, 'Come,' he comes. I say to another one, 'Go,' he goes." It doesn't require shouting. Na who no know wetin im get? Na the general wey no know the power wey im hold, na you go see dey sweat, dey scream, dey shout, whether the people wey dey under im command, they go fit obey or they no fit obey. For here, we no dey do like that. Everybody get as e dey do im own. But the important thing be say we know where we dey go and we dey get result by the grace of God. Na one thing wey God use our ordinary president do for this platform. We go return back into the studio, make we take the other update wey dey. Good morning, Guy. Morning, sir. Your name na? My name is Joseph Josiah Yangmen. Joseph Josiah Yangmen. From Southern Kaduna. That last one, I no wan call am. Make I no bite my tongue. But at least people wey know, know. Yes, sir. So wetin be your complaint wey you been carry come and wetin be the update? My own is appreciation. From we come here last, it was on 15 November last year. I mean, sorry, September. We call Ordinary Ahmed for Na appreciation you carry come? Yes, sir. You came in October last year? September last year. Oh, September. Yes, sir. Wetin carry you come that time wey you dey appreciate? So we been complain about ginger matter because we been get issue from Southern Kaduna. Our ginger was drying and we don't know the reason. So I make a complaint to Ordinary Ahmed through the app, Brekete Connect. So he now call me that I should come. So when I come, although we been plenty, like we reach almost 200 people from when they hear the news, they come. Okay, that time wey be say he talk am say some people dey complain, na farmers wey una be for Southern Kaduna. Yes, sir. Say ginger wey una farm, una see say e just dey dry. Yes, sir. Una no understand why e dey dry. Yes, sir. Some people dey talk say na maybe the soil don lose complete nutrients. Yes, sir. Some people dey talk say maybe the ginger no be better one. Yes, sir. Some even I hear say dem dey talk say maybe somebody don poison their ginger. Yes, true, sir. Some talk say maybe na juju. Yes, sir. No be so? Yes, sir. But as una reach Ordinary President, wetin Ordinary President do for una? So he called us. As we come, he come give us the organic fertilizer. But before then, we reach, like, I been coming here for like 1 week before he give us. So before reaching house, the ginger don dry finish. Oh, the ginger don die before you reach house. Yes, sir. As I'm talking now, we don't have any, even one seed of ginger now. In Southern Kaduna. So I just come to appreciate for what he do, because even it was last year December I been coming, but I said I will not give up. But this my boss, my oga here is the one, because I'm working with them. I'm one of his staff, so I'm the one that met him that I beg he should help me so that I should come appreciate, because I've been hearing the news that some people are calling that they never hear from Southern Kaduna people whether the stuff, I mean the botanic fertilizer work or it does not work. So they did not hear from us. No be botanic fertilizer, na organic, sorry, fertilizer. Organic fertilizer. But something happened that time wey una come. You talk say una dey like how many come? We reach almost 200 people wey I see outside, but I don't know the people that I know. The people you follow for people wey enter studio? Yes, sir. Like how many of una enter? We reach like 15. That day, ordinary president give una that organic fertilizer for free. You remember? Yes, sir. Two two. Two two. Yes, sir. But we hear say some of una comot outside for gate here, go sell am. I don't know that one, sir. You no know? Yes, sir. I don't know. Okay. Yes, sir. But your own ginger, e don die finish. Na im make you no come apply am. Where the organic fertilizer dey now? No, I say I apply. I see some, like some wey collect, like people wey dey my village. Some no apply because their own don already dry. Okay, even the man wey dey sell am that time talk say if e don die completely, no need. Yes, sir. But if e still get small life, if you apply am the way wey e talk, say e go revive. But some people return back here after a while with ginger wey be say when we see the ginger, we think say na micro seed of, we think say na cocoyam as e big reach. That time, even the ginger taste and the smell dey completely thick. That time, they talk say part of them na the people wey collect the organic fertilizer. The organic fertilizer, hey, dey give am microphone because I remember some people come back. So your own, e no come because e don die finish almost. Yes, sir. Hey, yeah, sorry. No, because I'm the one that called, that's why I come back. Ah, you call, other people come take advantage. Yes, sir. Na so life be. Make una appreciate am. God use you open door for the other people. Don't worry, na so God go use other people open door for you one day. Amen, sir. But even as you come, Yes, sir. I sure say if you do wetin he tell you to do, if you try again this year, you go see difference. Because life is not about how many times you fail. Yes, sir. Na when you refuse to try again. Most people wey you don see say they succeed, do good things, wey people dey come watch. Na people, if you ask them, they go tell you how many times wey they try, they fail. Yes, sir. You understand? Yes, sir. The same thing now you dey talk about ginger. E get one young man wey dey teach people about planting yam. The day wey e dey talk with me, an ordinary president link am to me. He tell me say the yam planting in sack, say he try am 3 whole years before he come know wetin e go do and e go get the yield wey e suppose get. But make we hear from the organic fertilizer man. Yes, Consultant Ike. Yes. One day I come here. Surprisingly, somebody came into the studio, saying from Southern Kaduna. He brought one bag of ginger, looking fresh and good, like you said. I was excited that day. Looking bigger than ginger. I give him my number and my address. He came to my office. He said the day wey he come, he forgot to bring the one wey they call China ginger. That he used his own, that ordinary president has changed his life. Are you serious? Yes. Because Make we appreciate ordinary president and this platform. He said ordinary president has changed his life. That the one wey he apply, na only him around them, there in Southern Kaduna, na only him farm do well. And since that time, he has planted another one. Yes. So, but the one he brought to the office, the Chinese ginger, e big like yam. Eh? Like yam. He bring to your own office? Yes. And he come get customers from Lagos and so on, who is now calling him, "Please, can you come and plant ginger for us?" Ah, no be even to sell again. No, he said, They no know the magic. Say na, they no know say the thing no be magic. Na the organic fertilizer wey he use. He said, "I cannot plant unless una buy this fertilizer wey I use." And they have bought. And they are in relationship now. Yes. I beg you go make am distributor. That kind person, you suppose make am distributor. He's enjoying the fertilizer, no be small now. He's enjoying his ginger. And you say ginger no dey market now, abi? Ginger no dey market. They said one bag from 30, 25, 30,000. Now, if you see am o, na 130, 120,000. Yes, sir. Or there, It's or 200. Thereabout. Wey be say, if to say many of them that time wey they plant the ginger, they follow this program, Brekete Family, hear this, come take this organic fertilizer, go take and plant. By now, e no go dey like that. At all, at all, at all. They for dey And the good thing about it be say the fertilizer, you talk say na natural fertilizer, Na natural fertilizer, 100% natural, organic, 100% natural. And the thing wey dey do for ginger and the other products, dey wonderful. People dey wonder, people in Canada and Europe and America are saying, "Please, Oga, bring this thing for us to see." Some has collected o, they've tested. Maybe they wan go do, make dem discover wetin be the technology so that they go begin. The one in Poland, I think, came through Akala Makala. For their regulations in Europe, he has paid 26,000 euro. Eh? He has paid regulations in that country. To enable 26,000 euro. He wants to be importing it. Importing it. To Poland. To Europe, yes. And we dey for Nigeria here, dey look for wetin we go take grow our crops. Na so, na so, na so e be. Wetin you talk say they take do this thing? Ah, na our natural things now. The leaves we see here, the animal waste, and so on and so forth, fortified with microbes, or what we call beneficial bacteria, and it's changing. People who are scientists like my brothers here know what microbes can do. And that is the magic. And that is the only organic fertilizer in Nigeria here that has microbes. Wetin you call the name? Bio AG. Organic Bio fertilizer. AG. Bio AG. Because me, I don see many bottles, many things wey dem dey sell for market. They go write organic, organic. Oh, yes, oh, yes. Bio AG. Bio Somebody AG. called from France yesterday. He said this a Cameroonian. That is it good in cocoa? I gave him the testimony from Ogoja. That the podding in cocoa is extraordinary. They've not seen it before. What it does to cocoa. Cocoa. So that's the product. I beg, even for platform now, somebody send message say you been talk about distributorship, and now wey be say planting season dey, raining season don start. Many people dey plant. Yes. They fit use this thing for vegetables. They fit use am for yam. They fit use am for cassava. Everything. Somebody added me into one platform. I don't know what it is. So I said, "Who added me?" I don't know the person. They were talking about the efficacy of the product. The person said, "I use that for my chicken, oh, it work." Somebody was saying, "Ah, you didn't use those chemicals that they used before, Bombora and Lasota and so on and so forth." He said, "No, I didn't use it. I used only Bio AG. And my chicken, I'm getting 6.87 kg." Na goat? For chicken? And, yes, he said, and he said, "My customers will come and buy it when they go and roast their chicken. Once you eat it, you don't become their customer because the taste, from the taste alone will tell you that this is natural." So that one na for the animal additive. That one na for the animal. Okay. Then somebody said, "Look, oh, I use it to my vegetable. I have not seen this greenish before since I've been planting." And the taste from the ugu. The one wey me I observe myself be say we get scent leaf near my house where we put. Anytime I dey near am, na so I go dey smell the scent leaf like. Na nature, na nature, natural. Okay, you go give us as e be say, the one wey you collect, you wey come. Yes, sir. E still dey? No, I don't. I just, as I reach house, I share everyone. The one wey I get, e no even reach one cup like this. And that make e no work for you now. Because the same you see, make you listen, make you listen. Fertilizer application to crops, you must apply am the way wey they talk. Yes. E be like medicine. They no go give you antibiotics, you go share am because your brother, your sister get sickness, the same, una get the same cough. The one wey they say make you drink as one dose, you share am give, share am give. All of una drink am, you go return back. Come tell the doctor, the lab scientist say, "Kai, that thing wey you prescribe, e no work." I'm sorry for that, sir. Everything about it's like medicine. If you no apply am the way wey they talk say make you apply am, you no go get the result wey you suppose get. Even he say he no use him own, no, because when he got to Kaduna, all of them don dry. So we just share. So he didn't use it at all. Okay, maybe na im make am share am. Yes. Are you still ready to plant? Yes, sir. You sure? Yes, I'm very sure, sir. You dey ready to plant? I'm very ready, sir. Okay. Bio AG go tell us wetin e go do with you. Okay. But this time you go put your money so that you no go go share am all. I go give you my card, eh? Yes, sir. You go come to the office. Okay, sir. I'll do something for you. Okay, thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. So that you can plant and get better ginger. Thank you, sir. And make yourself wealthy. People have been calling me. Where can we buy ginger? Those that come to Southern Kaduna to buy ginger, they don't see ginger buy again. Yes, sir. Nothing. Yes. And I hear say some people collapsed in their farms and died. More than They borrowed money Yes, sir. from banks. Yes, sir. They could not farm to pay back. That's true. Yes, sir. Very true. Make you, okay, you go, which time una dey plant am? This month. Now, now. Okay, you go quickly give you so that when you plant, you go fit show people wetin be the result. Make you take am save lives and help other people. You go tell your fellow farmers, say, "See my farm, see how e be." You understand? Yes, sir. E no go be story. Yes, sir. We no dey beg people to buy now. You understand? Yes, sir. Na person wey no wan make all the effort wey e put for im farm, make e no dey wasted. Na im dey look for wetin e go take do, augment the soil nutrients. And as long as say the thing dey safe, because organic, e mean say na natural thing, no be so? Yes, sir. No be chemical. Yes, sir. And so im go, as e don talk am say e know wetin e go do, e go do. Okay, You don do. Thank you. You don take idea now, gain something. Thank you, sir. Make una appreciate am. Thank you, sir. This your update, I no sure say whether na real update or you wan take idea ambush the organic man as you see am. Organic man, please give us telephone number. You talk say people can still do distributorship. Yeah, they can still do. And people wey be say dem dey close to their government, why e be say dem no fit meet their governors? Say, see this thing dey natural, e dey work. Planting season dey. This na one thing wey we go fit use support our farmers. Yes, sir. And they go produce crop, produce food wey go dey boku and e go dey safe. And This na opportunity. Yes. They fit even do business with am. No be so? Why not? I can hear government. You know, CBN some last month or so. They no go buy this kind one because I know say the money wey dem dey chop for chemical fertilizer, they no dey sure whether they go fit chop am from this one. No way. Because I know how dem dey do their own thing. If na people wey be say they care for the safety of the food, they care for the safety of the food, and true true, they wan support farmers. Na somebody like you they suppose look, because wetin you dey talk about no be theory, na something wey be say they fit test am, experiment, and people don experiment. Yes, yes. Abeg, give us telephone number. All right. The telephone to call na 081 00 78 54 96. I repeat, 081 00 78 54 96. Thank you very much, Consultant Ike. Thank you very much. Make we appreciate am. Okay, we get another update. Matthew Ajala no dey send message too many times. If you dey send message, dey send am plenty, plenty times. Na spamming wey e be, and I no go read am. Once I see say the message don dey dey too many times, e mean say you dey look for attention using the wrong approach. I no go read your message, and I no go even act on am. But if you send once, e go give space for other people to send, and we go see wetin other people send, and we go fit act on every message. But once somebody dey for social media, for one platform, begin to send message repeatedly, repeatedly, na e go be like say the person no dey responsible or e no understand. E no good at all. Kemi. Yes, sir. We get another update or cases? We get another update, sir. But before the update, inside the studio, we also get our partners wey be StarTimes, the star of the moment. And we also get Next Hub for the inside our studio. E go good make we hear from them before we take the next update. Good morning, Gima. Oh, una no dey ready? We are ready, sir. You sure? Yes, sir. Okay. Okay. Good morning. Tell us your name and your organization and wetin una get for our followers. Okay, good morning, Brekete family. Good morning, everybody. My name is Stephanie Aka, and I dey work with StarTimes. Our platform na pay TV platform wey we dey provide 24-hour non-stop entertainment. And wetin StarTimes carry come today na to still tell Nigerians say our promo still dey on. We start to run this Super Boost promo since March 18th, and na April 30th na im this promo go finish. Wetin mean be say time still dey for you to benefit from this StarTimes upgrade promo. The policy no dey difficult at all at all. All you need to do na to recharge 2 months on your current bouquet, and we go carry you go a higher bouquet. Wetin mean be say you go enjoy more channels, more entertainment, more than that plan wey you currently dey on. That speaker wey dey outside be like say e dey come in more. Make una try to adjust am, either lower am or adjust the position. Continue. Apart from this promo wey we dey run, we still get new content wey we don add for our platform so that our subscribers go get value for their money. We don add content like Nigeria Premier League for our platform. Our customers wey dey use antenna decoder and the one wey dey use satellite decoder go still enjoy all this program. We dey also introduce one new reality show for this month wey we dey call am say na the Naija Star Search. Na Afrobeat reality show wey dey discover Afrobeat talent for Nigeria. You also fit watch Brekete Family for StarTimes platform. For just 3,000 naira for the antenna decoder, you go dey watch Brekete Family every day. And for 3,800 naira, you go also watch Brekete Family for the satellite decoder. Now, if you no get StarTimes decoder, e no hard to get am at all at all. All you need to do na to visit our office. For the antenna wey dey use decoder, this one dey go for 13,900 naira. If you purchase am, e go come with 1 month free subscription. After you finish that your one free month, you fit decide any payment plan wey you go dey recharge, from the small one to the highest one. Our satellite decoder dey go for 21,000 naira. E dey come with dish, accessories, and 1 month free subscription for the highest bouquet. When you think of affordability and accessibility, na where StarTimes stand out be that, because our decoder and subscription bouquet dey very affordable. So make you no dey left out. Hurry up to any StarTimes office. We get office for Kubwa, we get office for area for Kuje, we also get office for Central area, and we also get authorized dealer for every part of Nigeria wey get StarTimes signboard. Na the easiest way to identify our dealers be that. So if you no get StarTimes decoder, make you hurry up, go purchase one, and make you make sure say you go partake for our Super Boost promo wey dey end on the 30th of April. Thank you. Hold on. So the promo go still run till 30th of April? Yes, sir. E mean say person wey never take advantage go fit take advantage. Yes, sir. Na im make this one even better pass some of these other ones wey be say we no know where they come from. This one na our own. Yes. And e get plenty, plenty advantages wey StarTimes get, Yes, wey you been don share with me. You fit mention just three of those advantages. Okay, one of the advantage, just like I talk, na price, because we know say things dey very difficult now, and every time price of things dey always add. For the antenna decoder now, for just 1,700 naira, you fit recharge wey you go enjoy for 1 month. One whole month? Yes, one whole month. We get 1,700 naira plan. Na our lowest package be that for 1 month. Like wetin and wetin you go watch for that plan? For that package now, you go cover news channel dey. You go also watch kiddies channel also dey. Religious channel dey. Okay, I don mention news channel before. You go also watch some of our sport channel also dey. I go go change the one wey I get for my office now, where I dey pay one big money and I no know wetin I dey watch every day. So for that 1,700 package, na our lowest package be that. Even our highest package, you no go need to break your bank account. Na for 7,500 naira, you go watch the full No, that highest one na for big man. The one wey I wan watch now, na the lowest and the middle. For my office, Yes, the other highest one, I fit do am for house. Okay, sir. So the lowest na 1,700. The second one na 3,000 naira. That is for the antenna decoder. And for the satellite decoder, no, this point wey you make about price na very good, important point, particularly now wey be say people dey look for how to cut cost. Yes, And this one wey you dey talk now, e dey work for villages or na only for town? E dey work for villages also, sir. For satellite? Yes, for satellite. Give us telephone number now. People dey ask how they go take get am. so that they go reduce their cost, still enjoy. They no go reduce the enjoyment, but they go reduce the cost. Yes. No be so? Na so, sir. And also, we also get package where if you be our old subscriber, you know say StarTimes don dey for Nigeria like 15 years now. If you be start with us 15 years ago and you get that our old decoder wey dey metallic color, we dey call am say na T1 decoder. That decoder, we don phase am out. But na im strong well well o. Yes, sir. Because na iron wey e be. Yes, sir. But the technology, we don upgrade the technology, so we no dey use that decoder again. If you still get that decoder for house, all you need to do na to bring am come office, make recharge of 7,500 naira, and they will give you brand new decoder. Abeg, give us telephone number where people go fit take advantage quick quick. 020 14 61 88 88. 020. You are giving us again so that people go know say you don finish the first one. Yes, sir. So the telephone number again. Okay, sir. 020 14 61 88 88. Thank you, sir. Thank you. Make we hear from Next Hub. Good morning. Una never finish? Yes, sir. We carry another better thing come again. Oh yeah, tell us about. Yes, sir. My name na Thank God Nweze Gabriel, and na me dey represent StarTimes for solar business, sir. Yes, sir. We dey talk about cost, cost, cost to low cost. Our NEPA, everything don dey go high. The bill wey dem bring for my own house yesterday sef, I come dey reason. Now wey be say light dey do as e dey do. If person get this your solar, shut down. If na Sabinus, shut down. Eh? Yes. You no go even worry about both the bill o and whether the light come or e no come. Yes. Abeg, tell us about am. Now, this our solar system. Now, solar system wey be say dey come with hybrid inverter and lithium battery. And we know say lithium battery na im be the sure battery wey we get now. If you get this lithium battery, we StarTimes, we dey give you 5 years warranty for this lithium battery. Anything wey happen to am, and we know say nothing go happen to am within that space of 5 years. But if something happen, if something happen to am, we go change am for you. For free? Yes, you go sign am, we go sign am. Eh? We change am for you for free. Make una appreciate StarTimes now. Like say I know, no, na own I for buy when I buy o. Ah, you fit buy am again. E no dey too much. Okay. Yes, sir. If you buy this our solar system, now we get now wetin you want this solar system go power for you. Say now you wan buy, you want am say make e carry your TV, your pumping machine, we go calculate the unit, how many horsepower wey e get. What of fan? Fan, so that when heat dey, as I hear say e no go, make I fit take the fan dey sleep. Yes, we get that one. And light too? Everything. What of fridge? Make soup wey dey for fridge no come sour. Yes, e dey. E go carry? E go carry your AC, your fridge. Now, wetin you want, e go power for you, sir. Abeg, give us telephone number. The phone number wey Nigerians go use call now, 090 64 34 16 52. I repeat am again. 090 64 34 16 52. Thank you. Before Next Hub, plenty questions dey here for you for organic fertilizer man, but e come be like say the questions wey dey, maybe some of them no listen or they ask am before you finish your talk. One of them first talk say whether when e dey give am the additive, the one for animals, to the chicken, whether e still need to do the routine medication. No. I know say you been answer am before. Yes, I been answer am. You say no. Nothing. You don't give any, no, even vaccine. You don't vaccine your chicken. And then somebody also asked whether e dey good for tomato, whether e go work for tomato plant. And It works for potato. It works for tomato. But instead of mixing 1 liter with 200 liters of water, you mix it with 400 liters of water. Yes. So that e no go too much. Because of the peculiar nature of tomatoes. Okay. And you will see the yield. No, this one, you go tell them when they come to buy, All right. if they are interested. Yes. And then somebody say he wan be distributor for Keffi. I hope say people wey get better money to distribute never collect They Keffi. should come. You still get small space where you go fit. Yes, you can still give him Keffi. Okay. And then somebody asked for your number, but I know say you don give your number before. So any other thing wey they wan know, when they call you, you go tell them about am. All right. Abeg, give the microphone to the next hub. Una hembelembe. Oh, lo, lo, lo. My name na Laura. I be representative from Next Hub, wey be the Nigerian Exporters Hub wey we don dey talk about since. So that one, this platform na the one wey dey help make export easy and seamless for people wey dey do export before and people wey wan just start to do the export business too. And we also get the domestic trade wey be say you go dey sell locally before you go start the export, or as you dey do the export, you fit still dey do the domestic trade. And we also dey offer training wey we go teach you wetin you go export, how you go take export am, where you go export am, and we too, we dey give verified buyers. So even as you wan export sef, you no go dey reason who go take buy the product, because we go give you buyers wey go buy your product. Na e dey make the export easy well well. So before I go continue sef, for people wey dey Lagos, we don bring news for una, because as I dey talk now, we dey launch our office for Lagos, wey be say if you wan see us real life, apart from Abuja office and Kano office, So people wey be say dem dey for, like, the western side, they no need to begin to come to Abuja. Exactly, because they don dey call us say they wan see us, the distance to come Abuja or Kano far. So now, today, as I dey talk, we dey launch our Lagos office, so e go dey easier for una too. So our training wey we dey do too na, if you wan do only training before, because anything wey we dey do na business, and we dey like make we give una theoretical knowledge so that you sef you go know the business wey you dey do, and you go fit tell another person say na like this, na like this e dey work. So we dey offer am now, training dey go on, and any membership plan wey you subscribe for our platform, e dey give you access to the training. But if you wan do only training, na only 20,000 naira wey you go register for training, and we dey give certificate too of attendance. So the platform wey you go log into, wey you go do registration, and person dey there automatically wey go dey answer you every time, na the Nigerian Exporters Hub. The link na www.nigerianexportershub.com. As you dey log in, na so people go dey answer you there, dey give you more information wey you go need. And also the number wey you go take call, wey we go give you more information and clarity on how this thing dey work well well. The number wey you go call na 070 00 93 56 22. Make I call am again because e be like say I don do one small mistake. The number na 070 00 93 36 22. Una hem belembe. Oh, lo, lo, lo. So now wey be so una don open for Lagos side, people wey wan export some kind things like cocoa and other things, they go fit use the Lagos side. Exactly. Na now e dey easier well well. Okay. Wetin and wetin people dey export now wey dey in vogue, wey be say una contact for China and Far East, Asia, dey ask for? Like wetin? Product dey o, like sesame seed we still dey export, and then cashew nut. But small problem wey we dey be say as now, na why I say we go advise well well say this Bio AG, make people try buy am so that they go put their, because product be don cost because of this dollar wey rise small. E come make product cost, and one of our major aim na to help make our customers to make informed decisions so that anything wey you dey do, you no be only say we wan just help you do business, we wan make you gain. As you dey get your profit, you sef you go dey happy for body. So even if you no get product to export now, and e dey your mind say you wan become an exporter, you fit now wey be planting season, go plant and dey buy the Bio AG so that e go yield plenty. plenty for you. Na so, and na why we dey beg say, or we dey advise say, make you come now, come register, subscribe, so that we go start to dey prepare you, because the thing dey come o, like this ginger wey dey talk, e affect us as im dey talk so, like last year, because na that time we dey export that ginger well, but as the issue come happen, e come slow export of ginger. Wey be say our buyers dey call us, call us, because we dey get buyer before we go even tell you say, "Oya, come export this product." You see the wisdom in ordinary president arranging all of this together. Well, each one connect to the other. Na so. Una dey see am? You dey, maybe you dey farm before, you no know where you go sell wetin you dey farm. Yes. Or you dey sell am, you no dey make maximum benefit or profit from am. Export dey. Exactly. Make we appreciate am. So one more time, you go give us the telephone number, because people still dey ask say they dey interested and they no wan wait until e reach when they no go fit take action. They wan make dem talk with una now to know which action wey they go take. They go begin plan am, know say maximum 5, 6, 7, 8 months, that action go mature and money go begin enter their hand. And e fit be say that time sef, dollar. I no wan talk. Na so. The number to call na 070 00 93 36 22. The platform wey you go log in, wey they go dey answer you now now as we dey talk, na www.nigerianexportershub.com. NigerianExportersHub.com. Thank you very much. Make we appreciate am. Thank you, sir. Auntie Kemi. Yes, sir. You say na update or matter wey you get again? Okay, na update, sir. Okay. Na from the people wey say they come from Akomora, the Akomora people, Hassan Abusa and the others. Who go talk on their behalf? I don't know. How many of una dey? Four. Okay, make una select two persons wey go represent una to talk on una behalf. So, Igwe, Igwe, Birikwanụ, birikwanụ. Igwe. Birikwanụ. Your Highness. Make we appreciate Igwe now. So, who go start una talk? Na him go start, you go finish am. Na update una wan give? Yes, sir. Okay, wetin be your name? My name na Hassan Abu. Okay. I'm the national PRO of Akomora, sir. And wetin be the update wey you get? Sir, the last time we came here with the president and the BOT members, our ordinary president agree with the BOT member that we should write to BOT so that the president will come and account the ticket he paid from Canada since 2009 to date. But una no gree write now. We write, sir. We write to them and copy the honorable president, sir. Which time una write? It's about 12 days now, sir. Wetin be the response wey they give una? No telephone call, nothing. The next thing we heard is that after leaving here, he set a committee for 7 days to conduct election, which is, they conduct that election on Sunday, kangaroo election, to be swearing tomorrow on 18, sir. Who set up the committee? The president that live here, sir. Who win the election? But I think say we be agree with am that day. You know, even the board of trustees wey dey here that day. Yes, sir. They no refuse as we agree, as we have that discussion. Yes, sir. Your Highness, sir. I greet to you, Consultant Ike. I greet you too. Good morning, Brekete family. Good morning. Good morning, Nigerians. Let me pass my message of greeting to my ordinary president, Okwuluora Nkem. We came to Okwuluora nke mbụ ka nke abụọ? Okwuluora nke mbụ na Ikem. Na Ikem? As a whole. Make we appreciate ordinary president now. Wetin the Okwuluora mean? Okwuluora is the mouthpiece of the people. Oh, He speak on behalf of the people. No, it's well deserving. Yes. It is well deserving. So, one, I want to come and appreciate the house because, like ordinary president will say, if you don't have voice, when you come here, you have voice. We came here without voice, but today we have voice. You know what brought us initially is the kangaroo endorsement of all of us that served before. They endorse you too? Yes, we're all endorsed. Yes. You come wake up say you no want the endorsement. Yeah, we came. I think say endorsement na better thing for any person wey dey do politics. Yes, we came, they say continue. And after they say continued, some of us, I was not in that meeting, but Alhaji Hassan called me and he said, "Your Highness, this thing," I said I was not called. And this PRO, you are supposed to be the one to put the information on air that this is what is happening. But we have been endorsed. It is a good thing that we endorsed. But what will it tell Okada people who are the chickens that laid the golden eggs? That after 5 years, all the promises made to them, nothing happened. I said, "I'm not part of that endorsement. And not because I'm a royal father, but because what we promised them, we did not do. We must account for what we have done. So that even if we stand on that, people will say, 'Yes, you are endorsed, and this is the account you have given.'" And this position you have taken is actually the position that royal fathers should take in matters like this, even when they are involved, even when they are beneficiaries of the endorsement. You talk say, "Yes, endorsement benefit me, but no, e get some things wey no straight, make we straighten am," according to you. Yes. So that was why we came to Brekete Family. And when we came here, like I rightly said that day, we are not here to fight anybody. We are here for clarification. Anything wey they know say we did during that 5 years, make we come tell the owners of the association. Because it's not the board of trustees that came here alone that owns the association. It's that Okada rider that they are beating on the road, the keke rider. Those are the people who own the association. Okay. And you cannot just come, few of us close down, we are driving big cars. And those people are suffering. Oh, even you, you follow them, they drive big cars? Yes, I follow the drive because when I enter the president car, I've already driving car. Yes. Yes. I cannot say lie because I was one time the driver of the Hilux. We are together moving everywhere. And some of the Hassan and co thought there's millions going to my pocket. So, sir, the reason why we came was that endorsement where we felt is wrong. And now, as we came here, it was agreed that we should write. And Consultant ID, if you remember, I told the house here, we have called. I spoke with all the BOTs personally. Because whenever there is issues, they will call me. And when they call me, I call the president of them. "Ah, president, these people are crying. There's nothing given to them." They will send them money. And when they send the money, the chapter will close. They will stop crying. They will stop. And na so e be, na so belle be. So wait, if belle dey cry, you put something inside, wetin go happen? It will stop. So it will stop. So, sir, that was the reason why we came. And when we came here, the ordinary president asked us direct, "Are we willing to go as a family and settle this issue and return back to the house?" We said, "Yes, we are willing." And I said, "We have already spoken to them." He said, "No, we should write." Because the written document will be an evidence that something is happening. I wanted to argue, but I said, "No, as part of this house, my ordinary president, whatever you say, we are going to do it for the peace to reign within us." Who and who dey for studio when he asks you this? From the other side. The national president was here. The BOTs, all of them were here. Some of the executives were here. And even the members that followed him, they are all here. Did they agree? Everybody, in short, after he asked them, they were the one that said, if it is accounting, if it's to give account, that is not an issue. But what they want is let us do it in-house. Before ordinary president say he have asked them, oh, they have agreed, but I have not asked the complainant, and he asked us. I wanted like, no, we have already spoken. He said, no, right. We have written. And instead of us, or instead of them, after we wrote that letter to them, even to call and say, okay, we have seen your letter. We are not going to discuss with you until after our election, if any. What we saw is that they put it on platform that I created, that election is coming. Anybody interested should come and pick form. And I called the person who sent it. I said, you are adding salt to the injury. I thought what we're supposed to do is to call the house. Let us discuss this matter and then agree and move on. Which was what we agreed on that time. So as we are talking, sir, it's like what he said the other day, the president. He said, it's not because I agreed to come here. My lawyer have told me not to come. I only came just to come and clarify. So, sir, I told Hassan, I said, God have been protecting me from Enugu here and go back. And I'm coming for a purpose. And if the man is grandstanding that is above everybody, I'm not fighting. The last thing I will do is to go to court. I will never. Ordinary president, Brekete family, and Nigerians who listen to these programs should hear our voice. I said it first day I came. If the money we are talking about was given to me, let them say it. Let everybody hear. A reason. Even the okada riders wey get the association, according to you, and the keke riders, all of them dey hear una voice now. Yes. Why I'm saying this, my consultant Ike, is because some of us are very popular. Immediately you pass, they say, see them, the criminals. Wey dey chop their money. Wey dey chop our money. I went round. This young man is here. When we are going to people, we are going to empower with keke, we are going to empower with okada. When I No be say you dey talk like this. Do you know, even if before, if I see you now, see say you don become your Royal Highness, come wear the as you be now. Immediately I see you dey talk say you be Akomoro, I go talk say see them. See them. Na okada people I'm telling you. You understand? Na okada people money be this. Exactly. But what, if, eh? Exactly what we are talking about. Because immediately I enter Abuja here, some of them were here. And they were, the day they had that meeting here, if I had gone out, there will be a clash. Because they are waiting for me to make a statement. And that was why I remained in the studio. Because there will be clash. The real riders gathered here. You do well. And so that was why I remained in the studio to avoid, they came in number. And some people who heard that this thing is happening came in number, waited. If I've come out and make a statement, it will be a clash. You do well. And that is why it stays inside. And the riders, I'm saying it here, probably tomorrow, let them know that no dime, no kobo was given to me on behalf of anybody. But there are forms they fill, different forms. Hassan is here. As the person managing the office here, they fill different forms. So we are going to do this, we are going to do that. At the end of the day, it did not happen. And some few individuals, I never see where they do election on Sunday. Oh, na for Sunday they do on Sunday, so that people will not be aware. So I no sure say they do election as you talk. Because the president na im dey here with the board of trustee members, all of them agree. I no sure, I no believe you. Well, we have it already. They have posted it in platforms. No, I no believe you. Okay. I no sure say the president, the way wey he talk that way that day, say he go talk like that, he go turn, no. Wetin be the name of this una president? Alhaji Shamsuddin Apologun. Alhaji Shamsuddin Apologun. Na him I dey call so. Because one of the things wey dem dey take judge people or know people na the way wey they take follow with their statements. Na dem dey take measure integrity. Say person talk like this, and the thing wey he talk, he do am as he talk am, or you and people get agreements or get discussions, and as una discuss, everybody do as una discuss. But once you get human beings wey be say they go stay in front of you, they go talk one thing, and then as they comot, they begin do another thing. Sometimes na one of those red flags wey we dey talk. Say once you see am, No play with am. Know say na sure sign wey you dey see. But the opportunity wey ordinary president give that day, say make una go sort this thing in-house, I think say na opportunity wey una for take resolve all una difference. Suggested. He said it's an in-house matter. It was him, the president, that said, let them sort it out in-house before coming to the public. Ever since that time, he never call una meeting. None of us was called. And I tried to. I didn't even, sorry, I didn't even know this one that Barrister Famila talk now. Now the president by him mouth. Himself. He made the statement here, sitting here. He said that they are not supposed to come to the public with an in-house matter. I'm not quoting him verbatim, but I'm just trying to remember some of the things he said, that it's supposed to be an in-house matter. So the ordinary president should allow them go sort it out in-house. And the ordinary president said, if that be the case, then let them go sort it out. And the ordinary president asked, what do they need to do? The president himself said they should write formally to the board of trustees, writing down their grievances and everything, and they would sit down on a round table to sort it out. And they talk say una do. Yes, we have 2 days ago or when? 12 days. Our letter is here. The copy is with, A copy is here. Na the president we dey call. E get when e go reach, we go also invite the okada people wey and the tricycles, because one, association na human beings dey make am. And if the leadership of the association come begin get problems and they no gree solve am, e fit make the people begin think say maybe special benefit dey. Because if benefit no dey, why e be say una go get problem, una no go gree sit down for round table talk am? I don give am opportunity because as una talk, I no believe una. I no believe say the same person wey be say na president, even that day when he wan shout Mbelembe, he nearly wan tear in the way wey he run. I no know whether una notice am. So I no believe una. So, hello, good morning. Hello, good morning. Hello, good morning, Dr. Sike. Yes, how are you, sir? Kai, your line, e get as e be. Another line dey, make I call you or make you call me, or make I call you back, because now me and you dey live on air, and e get allegations wey dey bring, wey concern you. This one no be, yes, no be like the former allegation wey be say we no get evidence. This one we get evidence. The evidence be say, the evidence be say the things wey you talk for studio that day, wey the whole world listen to you, when they una agree say you talk say make dem come, make una resolve una matter in house. So tey people come, as how they go come, you talk say make dem write officially, and we hear say they write since the past 12 days. Say una no even call say una receive the message. The next thing wey they hear be say una don do election. I no know whether na true, na im be the allegation. No, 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 no. I'm so happy that I'm on live. So you go introduce yourself, talk your name and your role, your position. You know, Dr. Ike, what the address, I was there. You know, before I came, they wrote a letter through the lawyer to Brekete. But due to the word you use, I said it within the house, I said it outside the house, that you said you look like a disgruntled member. Then I have absolute confidence that definitely I will go and prevail on board of trustees that we must come and clear our own way. When we got here, I told you and the whole world that as they have the petition with you, they have it in other places. People say they have it in the places they higher than your place. But I said, no, we need to go to your place first. And the other places, because a liar has no memory. Now, what I said on that day, I will say it and repeat it again. I'm with my sense always. I said that when they believe that they are bona fide members of this union, they don't need to go outside. They invited Yaya Muarazu. Muarazu belongs to Nakamura, Roma is not an Akumura member. They went and bring Sonny Hassan and others. Them too, they belong to Nakumura. I said, if they believe that there is an issue, which I believe that there is no issue, we are 21 in number. Out of 12, they must be a Judas. No cause about that one. If they believe that they have issue, they should channel their issue to appropriate quarters. I didn't ask that they should write me, and they did not write me. Now, when they brought their complaint, they didn't put their address. We don't know their house. We don't know how they will communicate to them. When Board of Trustees, they came to Abuja, they came to Abuja, they saw the letter. I too, I saw the letter. Actually, what they wrote, I'm less concerned, is left to Board of Trustees. Because now if they allege someone, until when they prove that this is what we are alleging, this is our proof, this is our proof. And sir, when other people, when they appointed us, out of the sub complainant, they made him as the Board of Trustees in Brekete. I say no, that one will not warrant, not, I believe in justice and equity. I'm vividly sure that we will enjoy that one too. But they didn't address their letter to me. They addressed it to Board of Trustees, which are not the secretary or BOT Board of Trustees. And we have the constitution. Anything they want to do, they should do it according to what the constitution of Akumura stipulates. Sir, on that day they alleged me. Not they didn't ask them to write to me. They asked them to write to Board of Trustees. If any issue happen between them, maybe communication gap between the parties, concern the election. Them too, let me tell you, we have their letter. Anything I'm saying, I have the letter of their lawyer. Their lawyer, when we did something, because I believe that all of us, we are one. Actually, they are thinking because they are not flesh and bone of the union. That's why they don't know the right or left. If not so, they won't do that. Even say for them to romancing another union because they want to demolish the house they claim that they are part to build it. Is an against the constitution because you cannot be party to demolish the house. For them to romance constitution, our constitution stipulates, don't ever romancing or do anything with any other union that has the aims and objectives of Akumura. But I'm not going to that area. But they write, the person they write to, they know the address, they have his phone number, not me. They need to invite me when they are ready that, okay, this is what they put on ground. What can you need to say? Then I will say this thing. Concerning the election, when we did, before we did the endorsement, because the power of Board of Trustees, they said that this present government, they did this, they did this, they did this. Delegate, what is your own view? They said that with all this track record of unprecedented achievement so far in the history of Akumura, let me put you number one. President. In 1999, President. No, I'm explaining to you, sir. President. I'm explaining. President. Sir. You know say you be person wey sabi talk well well. No, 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 I'm not sabi o. No, no, I know say you are. I know. Hold on, hold on. My own contention, they did not write me, they write President, you have explained this now. You have repeated it four times. Four times. And when you talk, come begin repeat yourself. E go come be like say no be you again. You sabi talk, so make you listen small when you talk. You dey inside Abuja. Me? Yes. Say now. Yes. Yes, I'm in Abuja now. I just landed in Abuja this morning. Thank God you land. This matter, Yes. Eh? Yes, yes. I dey beg you in the name of God. I no dey gree, I no go gree, I no go gree. Na im dey tear cloth for back. No, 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 no. I don't have any issue with them. Hold on, hold on. I don't have any issue. E get some things wey you don talk wey be say if I begin take you on them, e go come be like where shame wan catch person. For example, the letter wey they write, they no put address, they no put any contact. Some of them, or most of them, they no be members of Akumura. But you know say Hassan Abu na member of Akomora. I didn't say some of them o. The ones wey they bring that day, but the ones wey their name dey for the letter wey you don see, any of them no be member of Akomora? I don't understand what you are saying, sir. Okay. Igwe Pius Nnamani, is he a member of Akomora? I didn't dispute of that one. Do you have his phone number? Yes, I have his phone number. He has mine too. Did you see his signature in the letter wey they bring? I can't recognize his signature. Did you see his name? Letter to me. Did you see his name? The letter wey they bring, wey address no dey. Did you see his name? Eh? Yes. Yes. And nobody in the BOT or you get him phone number to say, "We receive una letter. Which day we go see? Make we discuss this matter in house as we agree." Talk to the public. You know say na public wey you come. Make we no begin wash our cloth outside. Tomorrow we go stay, you go get space. The thing wey you wan talk, you go talk am. I bin no wan make this matter come on air again. I bin think say una go go in house, resolve am. And no matter wey dey wey person no go fit resolve in house, if you wan resolve am. Tomorrow, 7 o'clock. Sir, can I say something, sir? Una go go back tomorrow. If they no come tomorrow by 7 o'clock, e get wetin we go tell una to do. And from that point, we go begin talk to the masses wey this program dey represent. Una know say all of una wey dey drag this thing, na big man una be o. Yeah. Eh? Yes. Una remember say I been talk am before? Yeah. Including you, Hassan. Sir? You dey ride okada? Before I dey ride, but now, before, now you don grow pass am. Now you don grow pass am. Yes, sir. So by tomorrow, when we no see them or agree on how we go make progress, we go decide on wetin we go do. And by that time, we go begin talk to people wey dey ride okada by like this now. Pay the money. Huh? The people wey dey pay the money. Thank you. Thank you very much, Consultant Ike. Thank you, Brekete family. I came with my community secretary because when ordinary president made that announcement, he was listening. That in 2 months' time, 3 months' time, you see network. And when I was coming, he said, even if there's nothing, he is going to come. He no go talk today. Yes, sir. Na you go talk as you don talk. It's okay. When network come, na that time, na how we dey do am here. Yes. Because here, no be only to make promise. When we make promise, we dey follow make we find result. And when result come, if you begin give the testimony, e go be like testimony in church. Amen. People wey dey beat drum go beat am well. Amen. Then those wey no sabi dance, they go dance with their head. Na so we go do am. We go enter market, we dey come, we no go tey. My name na Madam Happiness of Happiness Computers, our ordinary president sister, the Mommy G.O herself. With the help of our ordinary president, more goods don land, and even new model sef dey. Even HP don give us new laptops, desktop, printers. You know say Happiness Computers na our family business. Make you come there, come buy am now. We still dey give the discount dey go. No be the one wey go come go Lagos go dey look for goods because of 2,000 naira, or you go online go dey search for goods. Tomorrow you come dey disturb FCCPC o. We get generator, washing machine, fridge, AC, exercise book, photocopy machine, television, iPhones, Bluetooth speaker, school bag, and many more. Anything wey we get new one, we get fairly used too. We have children party packs, we have headphone for children, we have tablet, reading book, pencil, eraser, biro, crayon, office stationaries, and many more. We come get computer accessories like external hard drive, flash drive. We come get phone and phone accessories too. Anything wey you buy, you go must take gift go. Make you no forget o, we still get television, but the 10,000 naira television don add money small because of dollar. The place where you go come na Happiness Computers, Lazaro Plaza, opposite Access Bank, Wuse Market, or Zone 4, Wheeland Plaza, opposite Zenith Bank PLC, Abuja, Nigeria. The number wey you go call na 081 80 37 93 65. 08180379365. Ngozi, where you dey carry load dey go? My dear, since I marry enter this house, I no understand my body again. Uh-uh, wetin you mean? The mattress wey me and my oga dey use, e be like say e wan break all my bones o. Uh-uh, Ngozi. So you and your oga never hear of Hara Foam? Hara Foam? Which one come be Hara Foam na? Na the ogbonge mattress wey me and my husband buy immediately we marry o. Eh, talk am make I hear. Hara Foam na one of the best mattresses wey dey for our Nigeria o. Dem dey produce all kinds of mattresses. Orthopedic mattress dey. Orthopedic luxury foams, that one too, e dey. Orthopedic with extra comfort nko, that one too still dey o. Prestigious mattresses with comfortable pillows wey go ensure say you and your oga get peaceful night rest, and in 9 months time, we go come visiting. Mama Simon, how come say na now I dey hear this update na? You still dey ask questions? Thank you, my sister. Make I hurry call my husband o, make we too go buy our Hara Foam. For Hara Foam and Chemicals Limited, your comfort na number one. If you wan get sweet dreams and blissful night nko, you no dey alone o. Visit us for our head office wey dey for number 24 Hara Foam Street for Kuchikau, Nasarawa State. Or if you wan get more information on how to locate Hara Foam offices for other states for our obodo country Nigeria, make you call us on top 08184434444, or make you call 08174434444. Choose Hara Foam today. Make am your own. Hara Foam, your comfort na our goal. When you see two the same houses, wey one look like hospitality and the other look like hospitalized, just know say na paint be the difference. Udo Chemical Paint Factory, the paint na made in Nigeria, but the quality pass plenty international paint own. E dey last till e inheritance. Chikini paint dey cover wide area and the price no dey tear pocket. Check out our different range of Doctor products like Doctor Deluxe Silk Paint, Doctor Deluxe Weather Shield, Doctor Deluxe Deco Paint, Doctor Deluxe Classic Matte Paint, Doctor Deluxe Trowel and Stone Paint, and Doctor Deluxe Bond. For our range of DN products nko, we get DN Emulsion, DN Gloss, with DN Screening and POP Paint. All these super quality products dey solely distributed by Dow Global Resources Limited, where you can also get all Silk Coat products, plus all Badger products. We also get different types of wallpaper and 3D panels, plus all kind of building materials. Dow Global Resources Paint Plazas, head office dey for Kilometer 1 Abuja Keffi Expressway, beside Domino Pizza, opposite GT Bank, Building Material Market, Mararaba through Nyanya, Abuja. The small head office nko, e dey for Kilometer 1, Dei Dei Building Material Market Road, opposite Linksman Showroom, Bagusa, Abuja. You can fit telewire us for 09083255555. You can fit website us for dowglobal.com.ng, and we dey on top all social media. Our email na dowglobalresources1@gmail.com. Dow Global Resources Limited. Na we dey make beauty look beautiful. When you see two Hembelembe. Oh, lo, lo, lo. Una welcome back. My brothers, my sisters, if una look, una go see say time don give us signal. Signal make we do wetin? Signal make we dey van, no dey go. Make una no forget say I tell una say the laboratory Association of Medical Laboratory Scientists, dem dey for studio. Make we hear from them. E be like say some of the things wey we been talk last week, maybe they go just give us a quick brief where we stopped last week, and anything wey dey pending, they go tell us. Next week again, we go hear from them. Please give them microphone. Una go introduce una selves. Good morning, sir. Good morning, Consultant Ike. Yes, sir. Hembelembe. Oh, lo, lo, lo. My name na Doctor Casimir Ifeanyi. Na me be national president of AMLSN. Na im be the short form of that our name. AMLSN. AMLSN. Na im be the short form. Wetin be the full form? Association of Medical Laboratory Scientists of Nigeria. Okay. Anybody wey wan touch you to do test, wey no be our member, na quack. Eh? I carry some of my people come, and I wan greet ordinary president, Dr. Ahmed Issa, who give us this window. Make we take dey talk to our people. As he no dey, we know say dey hear us. Make the people wey follow me introduce themselves. Then we go start from where we stop last week, see where we fit reach, carry am over to next week. Make una appreciate Dr. Ifeanyi. Good morning, Consultant. Good morning. Bring am closer. Good morning, Consultant. Good morning. My name is Mkpanam Ekanem. Mkpanam Ekanem. That's right. Hey, good name. Make una appreciate am. And the rhyme good well well. I'm the former National Vice President, Guild of Medical Lab Directors, Nigeria. Okay. I dey practice for Abuja here. Wow. For Zone 3. Thank you. Thank you. Good morning, Brekete family. Una hembelembe. Oh, lo, lo, lo. My name na Scientist Colonel Chidozie. They say Ochebe no be one man business. Na so my wonderful national president say this waka alone, only I no go fit handle am. He say make e set up task team, national presidential task team wey go help am handle this program. So for this task team, na me be the national secretary. Somebody been suggest task force. Is it the same thing as task team? No, sir. Oh, na different thing. Yes, sir. Okay. Oh, yeah, make we hear from the national president. You know say last week when we come, we talk many, many things. One of the things wey chook me for liver kumeme na the contribution wey our brother Patrick Itoro give. Wey e say this work wey we wan do no be my my. Say make we set up task force. I wan tell Nigerians say Wait, wait. Wetin be that work wey una wan do wey make am talk? That thing wey we wan do na make we comot quack. You know say that thing wey I talk e still dey ring. Na before we say mechanic no allow us know mad people. Now e don change. Na before we talk say choir no let us know graduate. E don change. Even though some of them na graduate they be o. They be o. Now we wan talk say, and we mean am, say no be everybody go dey collect your blood, collect your kaya for your body. Because he wear lab coat. Because he wear lab coat, wan do test for you. Or any corner. Na that thing na im dey call quackery. Okay. If you dey do wetin government no give you power to dey do, wey you no go school go sabi dey do, dey give you license, na quack you be. Okay. And the thing don enter, dey chop our health system. Na im make we no dey do well. So when our brother make contribution last week about task force, I wan tell Nigerians say 8 years ago, 2016 or thereabout, na him, the Medical Laboratory Science Council of Nigeria, the person wey be registrar then, Professor Anthony Emeribe, he come look this quackery say e don damage us. He come form multi-sectorial task force. Army dey, Navy dey, DSS dey, road safety dey, FCT dey. Even people wey dey check doctors, Medical and Dental Council of Nigeria follow. They come do several meetings, prepare how they go do this work, make dem sanitize the lab testing system, medical lab services in Nigeria. You know wetin happen? As they wan start the work, na im, you know say get wetin they dey talk wey una go help me explain the meaning. They dey call am political will. Na im the person wey be minister that time, e go press am, quench them. E quench am. So when e quench am till today, when Patrick E no consider how the thing dey affect the health of the nation. E quench am because of interest. E quench am. So when Patrick talk am, I laugh. I say, You know say here, even that day, warn you say this one wey you start, make you dey careful o, because you go get enemies, you go get. For Igbo land, they say they no dey because they dey keep person for war. You no go go war. A na-eji gbawa ya ọgụ. Okay. So they quench am. Part of wetin will give me hope. Now I wan tell you now. This government of President Bola Ahmed Tinubu, e comot two things say na him wan do. Number one, e say e wan make health dey quality for Nigeria. E comot am. Even that one, him too go benefit from am. No be me talk. E comot education, say e go dey, e wan make education dey proper. But I wan stay for quality of health. You know say 2 days ago, the whole world gather comot 2 days ago, April 15, say na this day we go dey take celebrate these people wey dey do test, medical lab scientists. They come give us name, say we are unsung heroes. Wow. Oh, nice. The whole world. The whole world. So 2 days ago, wey be Monday, 15th April, na so they celebrate us across the world. But they know say quackery dey inside. They know. Na im they come give us one ogbonge word wey we take discuss. You know wetin they call am? Medical lab scientists, guardians of quality and patient safety. Okay. Na because they know say quackery dey, na im they comot that word. Come talk say if you wan get ogbonge health system, any nation, go repair the lab. You know wetin make me my belle sweet? This government, I believe say they go do something. As we dey do that ceremony, the secretary to the government of federation, His Excellency George Akume, he come send person say make he go meet our people for Federal Medical Center, Jabi. Why he no come himself? Na person he send. He write there for that paper say they are committed to quality health system. Oh, he write am. He write am. For that one, make we appreciate them. Na im make I wan beg government. That task force o, Medical Lab Science Council of Nigeria go set am. Una go force them to set am. They go set am. But e get wetin government never do. Government set up that council, write am for law, president sign, National Assembly pass, president sign. Say that council go dey get governing board. Na that governing board go dey direct wetin they dey do. Since 2022, that council no get governing board. Eh? So why quackery no go dey everywhere? No, kai, this man, the thing wey you dey open, the thing wey you dey open, big. Why quackery no go dey? Anyway, we don beg government. I believe say if we get government wey care for the people now, they go do something. Today, this one wey you don talk don dey enough. Because if na people wey dey listen and wey care, you don raise very important things. First be say you can't sanitize the system without task force wey know wetin dem dey do. And somebody even don think about this task force long ago, try to set am up, but they no gree make e work. So government fit resuscitate am now, and they go set am up, and they go work with the association. Ah, Nigeria go better. Nigeria go better for medical services. Anytime wey person dey go abroad for treatment, wetin dey show be say medical lab services in Nigeria never begin wake up. Na im make person dey go abroad, you no dey go see upstairs. So if not see upstairs, dey here. E dey here now. Radio House tall, other dey Church Gate House So tall. The second thing wey you talk today again, wey make sense be say even the medical lab Science Council of Nigeria. Science Council of Nigeria say even board no dey. E no dey. Wey suppose to dey give them proper guidance and direction. I tell you say if our member wey get license make mistake, do wetin no good, say e get wetin we dey call tribunal. Na that board go set that tribunal. But the board no dey. The board no dey. They don do. They don do. This matter, e don dey reach where we go reach the health minister. By the time you come next week, we go decide if they never begin do something quick quick to bring changes to these areas wey go begin return and restore our confidence in this country, because we no go go begin do malaria test, genotype test, we go go Ghana. Malaria, we go go Cameroon. No, e no good. We no go do am. And we get people here wey sabi am well well. Wey sabi, wey be say when they go outside sef, If you enter UK, Canada, New Zealand, Ireland, they wan comot blood, look well. Na Okeke dey comot am, abi na Oluwafemi. Na person from here. We sabi am well well. Na so Make we appreciate am. E don do for today. E don do for today. Thank you very much. Make we give that number wey we give the other day. Because if people Na number you wan give, you Na number for WhatsApp and email. If people get something, make dem send am. We go help check am, correct am. Oya, give am quick quick. Make Colonel give am. Okay, you know say if you visit antelope, you go talk about ear. So for feedback lines, I go first of all give us our, first of all, if you get complaint, sorry, let me address this. If you get complaint, e get channel, e get procedure wey we dey use. Please, first of all, you have to type it. You go type am. When you type am, you go photocopy your national ID card. You go give us the telephone number now. When they call you, you go explain these things to them. The number na 070 42 22 22 56. The second number na 070 43 59 33 27. Make we appreciate am. Kemi, which other matter dey? Any case dey? Yes, sir. Okay. But before the case, I just wan remind una say today I enter studio with one of my sons, the very last one, Mark Esaka na im name. The one wey be say the other day, ordinary president take suffer, struggle before he lift am up for studio. And today na im birthday. Maki, come. Come, come, come. Come quickly. The day wey ordinary president try to lift am up here, una know how he suffer. How many of una see am? Eh? Na big challenge. Na big challenge. Ah, it was a very big challenge. Na here ordinary president wey be say e dey do exercise, e dey come quickly. Happy birthday to you. You go shout Hembelembe. Quickly. Embelembe. Oh, lo, lo, lo. And how old are you? 9. You are 9 years today. Happy birthday. Make somebody sing happy birthday to am, make he go back to him seat. All of us go sing am together. Eh, all of us. Yes, sir. Oh, yeah, make we sing am. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. Amen. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. Amen. Hip, hip, hip. Hooray. Hip, hip, hip. Hooray. Hip, hip, hip. Hooray. Okay, what do you say to them? Thank you. Okay, back to your seat. Make we thank you very much. Make we take the next case, please. Okay, sir. The first case na from complainant Emmanuel Mbaka. And the respondent na Nigerian police. He allege say im father work with Nigerian police for 21 years and he died in 2011. Say they never pay im group life insurance, though police dey claim say they don pay the group life insurance benefit to Sigma Pension, now Access Pension, but those people say they no see anything. Okay, talk to us quickly. Your name na? My name is Emmanuel Mbaka. Emmanuel Mbaka, you go like to sit down or you go stand up talk? I think I rather stand, sir. Yes, I want to stand. Okay. So wetin be the complaint? Okay. Actually, my father worked with the Nigerian police from 1st April 1990, and he died on the 30th November 2021. But since then, we have submitted every document we need to submit. So he worked for how many years? For 21 years. 21 years. Yes, sir. Yeah, may his soul rest in peace. Amen. How did he die? He died of cancer. Oh dear. Yeah. Sorry. Thank you. How many children him get? We are four. Four. The same mother? Yes, sir. Okay. Na you be the first? No, I am the second. You are the second? Yes, sir. How many boys? How many girls? We have two. We have three boys and one girl. Where una mama dey? Still there? Yes, she is still alive. She is in Kaduna. Okay. So now, since 2021, na him he die. He died 2011, sir. 2011. Yes, sir. Since 2011 when he die. Yes, sir. Wetin police don pay una? They have given us his gratuity. They have given us his cooperative and burial expenses. What is pending is the group life insurance. Which is the terminal benefit now. Yes, sir. The final benefit. Yes, sir. Since that time when he die, na him una dey pursue this group life insurance. Yes, sir. Wetin be the story wey dem dey tell una? Okay, I have been following from Kaduna State Command, where they have been telling me that the money is not yet out, that as soon as it is out, they will call. So when I noticed that it is taking too long, I decided to come to Force Headquarters here in Abuja. So when I came here in 2019, I was told that the money is out and it has been paid. Then I asked to whom? And they said to me. Then I said, ah, it cannot be me because the money has not come into my account. You get duplicate? Sir? You get duplicate? No, sir. You know say you na you? Yes, sir. No other you? Yes, sir. Are you the next of kin? Yes, sir. This kind thing go cause problem between siblings o. Because if na your other siblings dey tell say na you they don pay that money, some of them no go ask question, they go begin to attack you. But you know say you no receive money. I have not received it, sir. Who tell you say they pay am to you? The people in the group life insurance office in Abuja. In Abuja here. Yes, Force Headquarters. Yes, sir. Okay, so finally, wetin come happen? So when they told me that they have paid the money into my account, I told them no. So I decided to go and get my bank statement where I presented to them. Because they said they have paid the money in 2019, and I got the bank statement, it was not there. Then they said, no, it was not me, that they paid the money to Sigma Pension. Then I told them that I can go to Sigma Pension now to go and get the fact. But they said that it's better I go to the one in Kaduna where I submitted all his documents. I went there and told them that the police are saying that they have paid the money into his pension account. And the manager of the office in Kaduna then requested me to, he opened his account from the system and told me that no money was paid into his account. But if the police are sure that they have paid the money to them, they should get me the evidence. You know, they cannot go and submit a check to them without acknowledgement. And when he told me that, I called the officer in Abuja and told him that this is what the Sigma Pension are saying. So he requested me to come with the statement of his account, and I got the statement from Sigma and went back to Abuja here. So I met their oga in the office, who requested them to check for the letter and the acknowledgement. After they checked, they could not trace the document from there, and they gave me that I should come back the following week. So I came back the following week. They couldn't still get the statement, the document. So, and the officer asked me to call him in 2 weeks' time. I called, and he still told me that they cannot lay their hand on the document. So after then, I called him after some time now, He refused to pick my call. Because he was not picking my call, I decided to come to Abuja. When I came and met him, he told me that he went for a program. That was why he could not pick my call. And I told him that what actually brought me here is for me to get the evidence of your payment to Sigma, so that the man in Sigma Pension who has promised to help us follow it up in their office will be able to do something about it. So, okay, who among them you have in contact? In the police, I have one Lawio's number. Yes, sir. Only him? Yes, sir. Okay, because we don dey reach to the end of this program, and we also wan give them benefit of doubt. I no go wan make we call them on air. Okay. But you no go go after we close. Okay. We go call am. Okay, sir. If wetin we dey get from them no dey useful, we go come back tomorrow. Okay. And maybe this your matter go open up other matters. E go help make people know. If e be say e get some other people wey dey get the same story wey you dey get, say they pay their money, they no pay their money, give them evidence say you pay money, they no go give them evidence. They go dey turn them up and down. But make we no conclude, make we hold on until we speak to them. Okay. Okay? Thank you, sir. Thank you. Thank you. So make we appreciate am. Dorothy Ojonuwa, e say, "Happy birthday to you, Maki. We love you and we celebrate you." And a whole lot of people, even Her Excellency, the Brekete family ambassador for social media, Mary J. Paul. Good morning, Your Excellency. Say, "Wishing you a fabulous birthday, King." And many, many happy birthday to you here now with all the long, beautiful prayers. Even cake, they bring cake for people wey dey ask for cake. A lot of cake there wey they don share already for our YouTube page. Make we hear from, you get training tomorrow. Yes, Consultant Ike. Quickly, yes. Okay, my name na Elemi. Our training wey we dey train people on epoxy resin craft, wey be say na bangle jewelries, because of we no get much time. So those people wey dey interested about our jewelries training, the number wey you go take reach us. To make somebody carry am near am, make camera dey show The number wey you go take reach us about our jewelries craft training. The number na 070 31 63 32 97. If you want to get more information about our resin craft jewelries training, wey you go send info for WhatsApp, or you go send message for info, or you go reach us. Before you give the number for the last time, yesterday wey me and Madam Savicon dey look am, if you see how she dey appreciate am, say she no believe say this thing dey make them in Nigeria. The earrings very light, very beautiful. They are all looking. So na you dey do this thing by yourself. Yes, Consultant Ike. And now you wan train people. You wan give them the knowledge, make them begin do. Yes, Consultant Ike. That one good o. Make we appreciate am. E mean say you no dey fear competition. Yes, Consultant Ike. Na very good heart be that one. Please give us the number again. The number wey go take reach us about our jewelries training, where you go send info for WhatsApp, or you go call us, or you go send info for message. The number na 070 31 63 32 97. Thank you, Consultant. Thank you. Who else get training close, very close? Eh? Not very close. Okay, I beg, tomorrow. Uyi, and wetin be the name of that your training? The AI training. The AI training for people wey wan learn how to take advantage of AI. Yes, sir. No be so? Yes, sir. But give us telephone number. Okay, 070 85 16 06 94. Dem fit just text AI as SMS or WhatsApp info, just AI will give them all the information. Thank you for that one. My brothers, my sisters, una know say anything wey get beginning, e get end, including life itself. Today, we don come to the end of the program. If we no hear you or we no do your matter, make you no vex for us. The way wey we take do other people matter today, na so e go be your turn tomorrow, and we go do, and we go find better result for you by the grace of God. The Akomora president talk say e no go fit come tomorrow, but next tomorrow say e go come, and we go wait for am. We no go begin talk to the okada riders and the keke riders wey dey bring the money, wey dey pay the money, until we hear from am. We believe say this thing they go fit resolve am internally, unless somebody dey deceive him or deceive these other people, because no be only him they fit deceive. Even them wey dey for studio, person fit deceive them. But before that time, today we go pack kaya comot from studio, and we dey appreciate everybody wey enter studio. Those wey no appreciate, wey no enter, we dey appreciate you more. Plenty people wey dey call on telephone, and those wey follow us for Facebook, YouTube, even people wey listen to us on radio and on television, we dey appreciate all of you. We dey sorry say we no fit take calls today. Tomorrow, by the grace of God, we go take. And even that tomorrow, I believe say ordinary president go come by himself, come begin do wetin he sabi do best. But before that time, me wey be Consultant Ike, AKA Ogaranya n'ime Chineke, na me dey talk say una bye. Even people wey listen to us on radio and on television, we dey appreciate all of you. We dey sorry say we no fit take calls today. Tomorrow, by the grace of God, we go take. And even that tomorrow, I believe say ordinary president go come by himself, come begin do wetin he sabi do best. But before that time, me wey be Consultant Ike, AKA Ogaranya n'ime Chineke, na me dey talk say una bye. People wey listen to us.